Шетелдік көліктерді заңдастыру мерзімі аяқталуға жақын. Тұрғындардың 1 шілдеге дейін ғана өтінім беретін мүмкіндігі бар. Әзірге өңірде 16 мың көлік заңдастырылды. Жауаптылардың айтуынша, заңдастыру мерзімін ұзарту мәселесі қаралып жатқан жоқ. Көлік құралдарының бәрін жаңағы 1 шілдеге дейін өтінімдерін беру қажет. Өтінім бергеннен кейін өздерінің жаңағы 1 қыркүйекке дейін бола ма, ол жаңа жылға дейін бола ма, соның өтінім бергеннен кейін бәрін заңдастырылады.